Nino me adek, Baticimo pa Yecu. I mwaka me 15 me loc pa Tiberio, Pilato onongo loyo Judaya, Kerode onongo loyo Galilaya, ajwaki pa Lubanga onongo Anac ki Kayapa. I kare meno lok pa Lubanga obino bot Jon i tim, ci en owoto i lobo ducu ma cok ki kulu Jordan, kun tuco lok kom batija me ningut ki lwoko bal. Olokke wuwek bal, wunong batija, wek Rwot otimiwu kica, kit ma ceng gicoyo i buk pa lanebi Icaya. Tye dwan dano ma dangnge i tim ni, Wuyub yo pa Rwot atera, wuyub yo pa Rwot obed atir. Nota ducu myero gicul, cere ki godi ducu gipir. Yo mugonne myero ocung atir, yo magwar obed pwot, ci lwak me wi lobo ducu bineno lar pa Rwot. Watim ango? Wun twol ororo! Myero watim ango? Konywa wan walub yo mene? Ngat ma tye ki bongi aryo myero omi acel woko bot en ma lacan. Ngat ma cam tye bote myero opoki. Lapwony, wan lujog mucoro watim ango? Pe ojego kat wel ma kicimo. To wan dong kono, wan watim ango? Pe wuyak lim pa ngatti mo ki tek, pe wudot ngatti mo gobagoba. Cul ma mewu myero orom wun. Wacciwa, in aye lala? An abatija wun ki pii, ento ngat mo tye ma bibino madit ma loya. An pe amyero kadi wa me gonyo war ma i tyene, ento en bibatija wun ki Cwiny Maleng ki mac. Derone tye i cinge me pyeto bel ma i laro. En bidilo bel i dero, ento cwici ducu biwango woko. Cwiny Maleng olyane macalo akuri i cal me kom, opye i kome. Ci dwan ma a i polo owinye ni, Man Woda ma amaro, ma cwinya yom i kome. Jon onyuto lokke nining bot luwiny lok mapatpat? Jon mono oloko ango i kom Yecu? Lubanga ki cwiny maleng gimoko batija pa Yecu nining?